Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg kws nyob thoob hauv ntiaj teb. Zoo sab kws nej ho tuaj ncig txug rua kuv tshooj YouTube. Zoo sab kws nej ho muab nej lub sij hawm lub paab saib txhawb rua kuv. Kuv ua tsis tau ib yam zoo coj los tso rau saum fuab cua, los ua tsaug nej tseem tuaj txhawb rua kuv ua ntu zus. Thov txim ntau nawb, suab tsis zoo thiab lam hu dog dig xwb los thov ib tsoom phooj ywg uas nej leej twg tuaj ncig tuaj tshawb txug pum kuv no los txhob thuaj thiab nawb yom, vim rau qhov hais tias twb tsis tau kawm duav nkauj los hu ces lam ua dog dig tso saum YouTube no ua kev lom zem xwb na yom. Yog leej twg tshawb pum no los thov nej txhob sau ntawv thuaj thiab nawb. Ces muaj lug ua tsaug rau nej txhua leej txhua tug tag nrho na yom. Tsis hais cov nkauj cov muam lossis tsoom kwv tsoom tij, yog tias nej leej twg tshawb pum no los thov txhob thuaj thuaj kuv thiab txhob sau ntawv thuaj kuv na yom, vim rau qhov hais tias kuv twb tsis tau hu duav nkauj ces lam txhoj pob lam hu ua si tso saum fuab cua no ua kev lom zem xwb os. Yog leej twg nyiam no ho txhawb rau kuv lawm los kuv mam txhawb rau nej na yom. Peb kev ua YouTube ntawm no no ces yog tias kuv ua nej saib nej ua kuv saib no ces peb thiaj li nquag ua ne yom. Ces kuv ua tsaug rau nej tseem muaj ntau tug phooj ywg nej tseem sau ntawv tuaj txhawb kuv lub dag lub zug thiab yom. Kuv twb qaug qaug zug lawm, kuv tias kuv twb yuav tso tseg, kuv twb tsis xaav ua ntxiv mus yav tom ntej no lawm no, tiam sis kuv zoo sab tas tseem muaj ntau tug phooj ywg cov kws nej sau ntawv tuaj txhawb kuv lub dag lub zug hais tias kom kuv rau siab ua ne yom. Ces kuv thiaj li txiav txim siab hais tias kuv yuav rov ua ntxiv mus yav tom ntej, vim rau qhov tias ob hnub ntawd kuv qaug qaug zug ces ua tau los tsis muaj neeg saib ne yom. Tsis muaj neeg saib ces kuv qaug qaug zug li lawm, tiam sis yog tias ua mus nej tseem tuaj saib tseem tuaj txhawb kuv no ces kuv thiaj nquag ua yom. Txawm hais tias kuv yuav ua tau yam twg tsis zoo lawm los thov ib tsoom phooj ywg nej ho sau ntawv rau nram kuv tshooj YouTube tshooj qab qhia kom kuv paub ua thiab na yom. Ces kuv vam thiab cia siab tias nej tseem yuav txhawb kuv ntxiv mus yav tom ntej ne yom. Nej tuaj txhawb kuv los kuv yeej tuaj txhawb nej thiab. Ces peb sib txhawb ne yom, leej twg txhawb kuv no ces kuv txhawb leej twg yom. Peb kev ua YouTube no los kuj yog tias nej tuaj saib kuv ces nej kuj sau ntawv tseg cia rau kuv, ces kuv yeej rov tuaj saib nej. Yog tias thaum kuv tsis muaj nyiaj lawm no, tso rau xov tooj lawm no ces nej tuaj saib nej kuj sau ntawv tseg cia rau nram kuv tshooj YouTube tshooj qab ne yom. Thaum twg kuv muaj nyiaj rov tso kuv lub xov tooj no ces kuv qheb no ces kuv pum tias nej twb tuaj saib kuv lawm, txhob ua sab deb yom. Kuv Hmoob Kwm tuaj rau nej txhua tug tag nrho, tsis hais leej twg ne yom, tsis hais leej twg, yog nej nyiam tuaj txhawb kuv lawm ne yom, ces nej sau ntawv tseg cia rau kuv na yom. Nej sau ntawv tseg cia rau kuv, ces thaum twg kuv muaj nyiaj tso rau kuv lub xov tooj no ces kuv qheb los kuv yeej paub tias nej tuaj saib kuv lawm na yom. Hais txug qhov kws peb tuaj peb mus sib pab nias đăng ký ne yom, ces peb tsis sau tias pab nias no yom. Nej tuaj saib kuv los nej sau tias nyob zoo no ces thaum kuv rov qaab lug qheb no ces kuv twb pum nej nias rau kuv nce lawm no ces kuv yeej txawj tuaj nias rau nej yom. Ces YouTube txuj cai tias tsis pub sau ntawv sib pab no yom, sib pab no YouTube hais tias yog peb twb tsis nyiam cov video ntawd, tug ntawd cov video ne yom, ces peb sau ntawv tias sib pab no ces YouTube muab tshem tawm tag no ces tej thaum kws yug kuj xaav phem phem thiab ne yom, yug kuj xaav phem phem tias ob ntshe lawv lam dag yug nias rau lawv xwb lawv muab tshem no yom. Tiam sis qhov tseeb kuv xaav tias yeej yuav tsis tshem yom, vim rau qhov tias nej twb tuaj pab kuv, kuv twb tuaj pab nias rau nej ces ntawm qhov kws tshem kuj tsawg ne yom. Tiam sis yog tias peb sau ntawv sib pab nias no ces YouTube tshawb ib ob hnub YouTube rov qaab lug tshawb txug peb cov video ces tug twg sau ntawv tias kuv pab nias koj lawm koj ho pab nias kuv thiab no yom. Ho nqe thib ob mus ne yom, yam uas nej, kuv tau 10 tug nias đăng ký lawm ne yom, nej tuaj nias tau 11 tug no los nej txhob sau tias kuv pab koj 11 lawm os phooj ywg no yom. Ob qho ntawm no yog ob qho kws YouTube tsis nyiam ne yom, ces peb tsis ua li ntawd ne yom. Yog peb ua li ntawd ces poob ntau ntau ces peb cov phooj ywg kuj muaj kev tu tu siab thiab yom. Ces yog tias peb paab no los paab kom tiag tiag thiab YouTube txuj cai yog cov video ntev no ces peb paab saib mus txug 5 fub yom, 5 fub peb mam li nias đăng ký ne yom, kom nws thiaj tsis poob, kom nws thiaj li nyob. Yog peb tsis tshem ces nws yeej tsis poob ne yom. Ces qhov no kuv hais li ntawd xwb, txawm tias yog thiab tsis yog los thov ib tsoom phooj ywg ib tsoom saib uas nej ho zam txim thiab na yom, nej ho zam txim thiab. Yog tias yog no los nej yuav, yog tias tsis yog no los yog nej tseem paub yam twg los yuav txhwm YouTube txuj cai no ces ho ua tso rau saum YouTube qhia rau kuv thiab na yom. Ces kuv tsuas paub li kws kuv hais xwb yom. Yog ntxiv tom ntej no mus yog kuv tseem tshawb fawb tau yam twg txhwm YouTube txuj cai no ces kuv mam rov qhia rau nej yom. Peb sib qhia ua YouTube no, yam twg kuv paub tias yam twg peb ua tsis tau, yam twg txhum no ces kuv qhia nej yom. Ho yog nej paub tias yam twg txhum ua tsis tau tso rau saum fuab ci uas saum YouTube no no los thov ib tsoom phooj ywg nej ho qhia rau kuv paub thiab. Peb sib qhia yom. Nej qhia kuv yam kws nej paub, ho yog tias kuv paub yam twg no los kuv ho qhia rau nej ces peb sib txhawb yom. Peb sib txhawb kom peb lub neej saib yav tom ntej no mus saib peb puas caum txug tau peb txuj kev npau suav li peb xav ne yom. Ces kuv hais li ntawd xwb, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg cov uas nej twb tuaj txhawb txhawb kuv lawm los cov uas nej tsis tau tuaj txhawb kuv ne yom. Vam thiab cia siab tias yav tom ntej no mus tseem yuav muaj ntau tus phooj ywg tuaj txhawb kuv thiab. Muaj lus ua tsaug.